Tribunál Rekursu kondena eis-Sekretáriu Estadu Fortalesimentu Institusionál Francisco da Costa Soares Burlaco ho pena únika prizaun tinan 4 no selu indemnizasaun dolar amerikanu 100.000 resin. Iha tinan 2017, Tribunál Distritál Dili hatún desizaun primeira instánsia ba kondenadu Francisco Burlaco ho prizaun tinan 7 no selu indemnizasaun dolar amerikanu 106.000 resin. Maibé kondenadu hamutuk ho defensór públiku Câncio Xavier kontra desizaun ne'e liuhusi rekursu ba Tribunál Rekursu. Iha loron 17 fulan Setembru tinan ne'e, liuhusi juís relatór Maria Natércia, Deolindo dos Santos ho Guilhermino da Silva, hatún desizaun ba prosesu ho númeru NUC 230/14/PDDIL. Kondena Francisco ho pena prizaun tinan 4 no selu indemnizasaun dolar amerikanu 106.000 resin. Hafoin hetan notifikasaun husi Tribunál Rekursu iha loron 11 fulan ne'e, defensór públiku Câncio Xavier preokupa tanba la satisfás ho desizaun Tribunál Rekursu. Nune'e iha tempu badak sei halo rekursu estraordináriu, tanba konsidera nia kliente la sala iha prosesu pagamentu ba konstrusaun edifísiu Ospitál Referál Baucau. Tuir defensór públiku ne'e, durante prosesu, Francisco hanesan kanál de'it atu liga Ministériu Saúde hanesan na'in ba projetu ho parte tezoureira hodi halo pagamentu. Tanba ne'e Ministériu Públiku tenke akuza mós parte Ministériu Saúde ho Ministériu Infraestrutura ne'ebé hanesan na'in ba projetu, no parte ne'ebé halo monitorizasaun hodi aprova katak projetu ne'e merese halo ona pagamentu. CPB Ministériu Saúde mak asina tanba nia, kuandu atu hasai osan ne'e CPB tenke iha mak foin hanesan, ne'e mak foin bele halo pagamentu. Enkuantu CPB ne'e na'in mak autoriza dehan atu bele selu. Kanál ba ema sira-ne'e sira mak selu. Superviziona husi be hanesan Ministériu das Infraestruturas sira bá halo levantamentu ida ne'ebé mak inklui ema sira tékniku bá to'o iha terrenu ne'ebá sira bá konsege selu diretamente. I señór Chico Burlaco ne'e nia la hatene. Tanba ha'u-nia kestaun mak ne'e iha nivel ida be iha aprovizionamentu ne'e. Nia nunka envolve iha be prosesu be inísiu. 4 anos mós lakohi atu hakarak atu husu nia absolve tanba nia la toma responsabilidade tanba Ministériu Saúde nia obra, Ministériu Saúde mak loke konkursu, i sé mak momentu ne'e asina iha tempu ne'e, osan ne'e boot liu, entaun ne'e Primeiru-Ministru iha altura ne'e, doutór José Ramos Horta mak momentu ne'e asina. Entaun ne'e orsamentu boot, entaun kabe ba kompeténsia Primeiru-Ministru. I ida-ne'e konkursu internasionál. Antes ne'e kondenadu Francisco Burlaco hetan akuzasaun husi Ministériu Públiku tanba halo pagamentu ba projetu konstrusaun Ospitál Referál Baucau. Maske projetu refere abandona ona husi kompañia Margin Construction, maibé arguidu halo pedidu pagamentu bazeia ba orientasaun asesór legál Ministériu Finansas, ho totál orsamentu 107.000, ba konta bankária privadu, ho naran Leonito Freitas Belo ho Américo Dias, la'ós ba konta bankária kompañia Margin Construction ne'ebé kaer projetu Ospitál Referál Baucau. Leonia de Jesus, Tito Lívio, GMN.